Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahil wahidil ahad, alladzi lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma ja'al jam'ana jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Syukur ban pujoe tapuwoe keupada Po teu Allah. Senantiasa Allah meudan neubri taufik, hidayah, serta inayah. Malam nyang mulia nyoe, dengan izin Allah, ka troh talangkah keunoe sama-sama geutanyoe taikuti bacut tausiah, mau'izah, ubat até, bahan renungan. Mudah-mudahan bermanfaat di dunia sampai uroe akhirat. Salawat saleuem kepada Nabi yang mulia, Khatamin Nabiyyin, penutupan bandum Nabi, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan salawat saleuem kepada keluarga beliau, sahabat, tabi' tabi'in, ulama mutaqaddimin mutaakhirin, dan ulama-ulama yang muktabar. Yang mulia kepada Abon selaku pimpinan dayah nyang geutanyoe muliakan, yang mulia keu bandum gurée-gurée kamoe, pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian, pimpinan majelis taklim, yang mulia Teungku Imum, Teungku Geuchik, tuha peuet, tuha lapan, anggota beliau, ketua pemuda bandum muda dan mudi, yang mulia ketua panitia keu bandum jajarannya, yang mulia keu bandum para santri nyang agam nyang inong, nyang mantong istiqamah dalam menuntut ilmu agama. Yang mulia keu bandum muspika, baik dari Bapak Camat, Danramil, Kapolsek ataupun yang mewakili, DPRK, DPRA, dan yang mulia keu bandum ureuëng syik kamoe, kaum mak, kaum ayah, abang, teungku, adik-adik yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lôn tuan, malam nyoe ka troh lôn langkah keunoe u gampông, peue gampông nyoe? Sikulat, Sikulat. Sikulat, Aceh Selatan. Yang sebenarnya malam nyoe ka lôn jak ceuramah. Karena lôn tamong dalam komplek dayah, lôn jak cok beureukat bak dayah. Karena teumpat nyang paleng mulia dan teumpat nyang teumbôh cahya u langét, lhée boh teumpat. Nyang peurtama, rumoh ureuëng baca Quran, nyang keudua, rumoh alim ulama, nyang keulhée, masjid. Nyan lhée boh teumpat nyang teumbôh cahya u langét. Dan buet nyang geukira ureuëng dua droe gai. aliman wa muta'alliman. Ureuëng seumeubeuet ngon ureuëng jak beuet. Nyang laén hamajun hamajin, lalat bak punggong keubeue. Meunyoe peureulée jeuet keu ureuëng, jak beuet. Meunyoe peureulée bék jeuet keu ureuëng, wét-wét. Malah ureuëng nyang beu-o jak beuet sah takheun manyét meujak-meujak, tapi bék takheun. Tapi sah takheun nyan manyét janazah meujak-meujak. Kareuna nyang geukheun lé Nabi, tanyoe peureulée beuteuhubong deungon Nabi. Dan sabe-sabe babah watée maté meusapat ngon Nabi. Malah peugah lé Nabi, "Man ra'ani fil manam faqad ra'ani haqqan." Soe nyang pernah kalon lôn di dalam mimpi, nyan asli lôn, kheun Nabi. Soe pernah kalon Nabi lam teungeut, nyan asli Nabi nyan. Kareuna Iblih hana jeuet ipeurupa Nabi. Meunyoe laén jeuet ipeurupa Iblih, tapi Nabi Muhammad hana jeuet ipeurupa. Soe pernah meulumpoe keu Nabi, nyan insya Allah asoe syeuruga. Teuma inoe hak ka uroe na pernah meulumpoe keu Nabi? Hana, Teungku hana payah meutanyong, bèk Teungku meudoa. Asai kuéh sabe-sabe lumpoe, ilée di asai pungo. Meulumpoe keu Nabi, iji barang teubawa mimpi nyang teuingat-ingat. Barang nyang teuingat-ingat nyan imé lam lumpoe. Meunyoe ureuëng brat teuingat keu Nabi, iba lam lumpoe. Teuingat keu Nabi buleuen Maulud. Bibir raya Maulud, lé Maulud ada. Makanya, sidroe murid itanyong bak gurée, "Wahai guru, wahai syekh, lôn pingin nak meulumpoe Nabi. Hawa lôn pingin beumeulumpoe Nabi. Kiban cara?" Geujaweueb lé gurée, "Sigohlom kaéh, kapajoh keu masén lé." Nyang beutôi neupeugah. Beutôi. Sigohlom kaéh, kapajoh keu masén lé. Tapi bèk kajak ié kaéh ju. Ju. Iwoe u bilék, ipajoh ju keu masén. Hana jih ié jak éh ju. Suboh jaga. Lheueh jaga jak ju bak teungku. "Ya Syekh, wahai guru." Peue? Ka lheueh pajoh keu masén meuklam, tapi hana meulumpoe. Peue cit ka lumpoe? Sang-sang lam teungeut lôn, ho lam lôn eu laôt, krueng, ié saja-saja deuh. Keu masén na kapajoh? Na. Na kajak ié? Hana. Ikah watée kajak éh teuingat keu ié. Maka jih imé lam lumpoe ié kah. Jadi barang nyang teuingat-ingat teubawa mimpi. Ya, makanya meunyoe ureuëng teuingat keu Nabi, nyan insya Allah dalam mimpi hadir Nabi. Maka teuingat keu Nabi keu buleuen Maulud sigoe. Nyan pih droe peugah Maulud ka lagée kon lé galak Nabi, ka galak tanyoe. Yang sakit menyakitkan, sedih menyedihkan, cok nama Nabi, peugét galak-galak tanyoe, nyan nyang cukup sakét. Tacok nama Nabi sebagai bahan untuk tanyoe peugét. Meuntang peugét galak-galak tanyoe adalah nyan kon peumulia Nabi, tahina Nabi ente. Maka dak jeuet anda peugét maulud, tatanyong bak gurée-gurée nyang pakiban maulud nyang geuanjurkan di dalam syariat. Bék enteuk hék tapeugét maulud, péng abéh, teunaga abéh, taharab meurumpok rahmat, laknat keunong watée. Karena jih maulud pakai syarat. Mandum buet pakai syarat. Na syarat, baru hasil masyrut. Na mane, na mamnu. Nya, nyan bah kupasan maulud. Cuma nyoe beuet ilée. Adak jih peue-peue ibadat jibeuet ilée. Mantong meuratéb mantong pakai beuet. Ci takalon kalimat ratéb. La ilaha illallah. Sigohlom kalimat la ilaha illallah, peue teuma kalimat likot? Biasa geuseubut lé nyan tu fa'lam, ya kan? Fa'lam annahu la ilaha illallah. Peue makna fa'lam? Meurunoe dilée barô meuratéb. Nyoe meurunoe beu meuratéb galak. Nyang keujeuet geukheun lé Nabi, beramal sedikit punya ilmu khairun, lebih baik daripada beramal banyak tak punya ilmu, sia-sia. Amalan dit tapi na ilmé, khairun, lebih baik ketimbang beramal banyak tak punya ilmu, sia-sia. Göt beramal dit dengan ilmé ketimbang beramal le tak punya ilmé. Maksud dan meuratéb 10 goe, roh-roh leubeh lagak. Belum awak Muhammadiyah kan, tajam-tajam, bu, bu, bu. Jadi arwah lam kubu geupreh doa, kon doa tu. Makanya fa'lam, meurunoe dilée barô meuratéb. Sigohlom seumayang, beuet dilée. Sigohlom puasa, beuet dilée. Sigohlom haji, beuet dilée. Sigohlom meusuci, beuet dilée. Awai that garisan beuet. Maka jih malam nyoe kok mulia taduek lam dayah. Kok brat keunan. Tapi tanyoe nyang tuha-tuha, tamondok han mungken lé. Han umu aneuk 60 sapoe pun tamondok malée. Teukeudi biet-biet jak tamondok, meuteun neucok breueh meusaboh sak, neucok bajée-bajée neupasoe lam dah, neujak keudeh meulaboh meuseukeudeh bak dayah Serambi Aceh. Teukeudeh, "Assalamualaikum, Abu." "Waalaikumsalam." Geubeuke lé Abu na saweue aneuk miet. Geutanyong lé Abu, "Peue na?" "Jak mondok lom, Abu." "Oh, jak mondok lom." "Nyoe." "Ah, göt. Umu padum?" "60, Abu." "60 thon." "Nyoe, umu Walid ka 3 thon teuk." Kheun Abu bak murit, "Ka lheueh bilék geupeugöt keureunda." Peue-peue bilék lom 3 thon teuk umu Walid. Nyang mondok-mondok lam dayah nyang keuretak-retak nyoe. Ah, nyoe ubit-ubit mondok. Tapi 'oh watée tajak beuet nyoe boh tuha boh muda, han meurumpok ileumé nyang barakah meunyoe hana tajaga lhée macam. Han meurumpok. Mak carông sabat-sabat tanyoe, tapi ileumé hana iduek, carông sagai. Tiep-tiep muloh ka teuntèe eungkôt. Tiep-tiep surée ka teuntèe eungkôt. Tiep-tiep eungkôt ka teuntèe surée. Nyang eungkôt muloh, eungkôt meunéng. Eungkôt, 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 eungkôt sih. Tiep-tiep surée ka teuntèe eungkôt. Tiep-tiep eungkôt ka teuntèe surée. Tiep-tiep malém ka teuntèe carông. Tiep-tiep carông ka teuntèe malém. Ureueng carông ramé, ureueng malém dit. Neuwoe bak Allah Abuya Mudawali, soe na geulantoe? Na lé. Blah kamoe neuwoe bak Allah Abu Tumin Blang Bladeh, hana geulantoe. Meu'ah, siribèe meu'ah. Andai meuninggai peujabat, teungoh ipeugah phan ka na geulantoe. Meusti teungoh ipeugah phan, dikheun soe gantoe, jih ju. Mudah tagantoe meunyoe nyan, tapi nyoe ureueng malém hana meusoe-soe, hana meusoe-soe gantoe. Makanya nyoe keunyoe keuh nyang peureulèe peugah, ureueng hana meudapat keubeurkahan ilmu meunyoe hana jaga lhèe macam. Nyang pertama, jaga adab deungon gurèe. Meunyoe murit hana adab, dak beurangkaban teutap hai malém. Man la adaba fahuwa dabbah, ureueng hana adab lagèe binatang. Cukup penting adab. Penting that adab. Ata jih malém ureueng bak adab kalon. Keupeue man malém toh untuk lam kawan. Hana adab bacut pih. Adab penting, adab, sopan santun dari bahasanya, berjalannya, jak dikeue gurée tetap nyan dalam posisi murid, lemah lembut, tidak pernah memandang. Cuma nyang bék sujud sagai keu gurée. Karena sujud nyang geuyue sujud dalam salat, sujud sahwi, sujud tilawah, sujud syukur. Hanjeuet sujud keu manusia. Seandainya neupeugah lé Nabi, seandainya jeuet sujud manusia keu manusia, sungguh lôn yue sujud istri kepada suaminya. Karena hanjeuet sujud. Karena pernah Nabi geulewati, tiba-tiba ijak unta saboh, binéh Nabi unta. Ban deuh Nabi unta sujud ju bak Nabi. Unta. Unta sujud ju bak gaki Nabi. Di sahabat geukalon unta ka sujud, dum binatang sujud keu Nabi. Dudoe sahabat geuneuk sujud. Kheun Nabi, "Jangan kau sujud kepada manusia. Jangan. Seandainya bisa sujud manusia kepada manusia, sungguh lôn yue sujud istri-istri kepada suaminya, maka tak boleh sujud manusia ke manusia." Cuma tanyoe sebatas murid, hormati mantong gurée, bék sampai bak batas sujud, jangan. Kiban cit mulia gurée. "Assalamualaikum, gurée." Salam-salaman ngon gurée, balek-balek. Teuda balek gurée, pajoh boh iték. Bée boh iték pajoh. Maka jih gurée-gurée teuh sambot boh es kulim, bék, oh, nyak bék es kulim. Ya. Makanya yang pertama, adab. Yang kedua baru barakah ilmu lom, mahabbah terhadap gurée, cinta. Cinta keu gurée, maksud cinta, maksud cinta meunoe, beutôi lewat gurée geujak, "Teungku, love you." Kon nyan maksud cinta. Beutôi Teungku hak teumé ya, "I love you" mandum. Maksud cinta bercabang dua. Cinta bercabang dua. Kalau memang cinta keu gurée, pertama, bék cari-cari kesalahan gurée. Yang kedua, meunyoe cinta keu gurée, sering-sering doakan keu gurée. Nyan makna cinta. Meunyoe cinta, pertama, bék cari-cari kesalahan gurée, yang kedua, sering-sering doakan kepada gurée. Nyan maksud cinta. Ini keu lheueh tabeuet bagian tadi nyoe, nyoe meunurot kah nunggu nyan, Tuan. Hana jeulaih. Tabeuet bagian nyan, tapi hana jeulaih apa tu. Nyang keu ilong lagée kah dia, wu dia. Mak, beuet, hai beuet, tak wai. Pingah hana pah, nyoe meunurot lôn hana pah. Nyang keujeuet meunyoe mak, ayah beungéh keu teungku, pinah aneuëk bak dayah. Pakon? Beurangkaban jih mapai sinyak teutab hanjeuet. Pakon? Karena mak sinyak nyan, ayah sinyak nyan beungéh keu ureuëng seumeubeuet. Nyan nyang mengakibatkan kon mak, nyang mengakibatkan bodoh sinyak, karena mak beungéh keu gurée, karena ayah beungéh keu gurée. Iji meunyoe na neujok aneuëk bak dayah, bék beungéh-beungéh keu teungku. Ah, meurumpok teungku leubeh saleuem, "Assalamualaikum, Teungku." "Waalaikumsalam." "Ah, sehat, Teungku?" "Alhamdulillah, sehat." "Na jak-jak u blang, Teungku?" "Na." "Ah, luwah, Teungku?" "Alhamdulillah, na bacut." "Na trok seukeuet, Teungku?" "Alhamdulillah, trok." "Teungku, neubi seukeuet lom, Pak." Babah teungku lagée seukeuet. Jeuet cit, sabab na tutur sapa ngon gurée aneuëk. "Assalamualaikum, Teungku." "Waalaikumsalam." "Teungku, siat kiban di dayah?" "Na jeuet ibeuet." "Alhamdulillah, jeuet." "Dumna jeuet, Teungku?" "Lagée droe." Idroe Teungku jok keubu, lagée droe. Pokoknya, ah, meurumpok gurée aneuëk minimal beuna peugah haba, supaya nyak carông sinyak, nyak carông ibeuet. Dan makna cinta pertama, bék cari-cari salah gurée. Meunyoe neumita gurée bék salah, maksud nak mita gurée bék salah, dua uroe teuk keuneuk kiamat han meurumpok. Dua uroe teuk keuneuk kiamat han meurumpok. Karena gurée nyoe kon nabi, gurée kon malaikat. Gurée manusia biasa, punya salah beliau. Meunyoe ureuëng beutôi sabe-sabe, malaikat. Meunyoe beutôi sabe-sabe, malaikat. Meunyoe salah sabe-sabe, iblih. Beutôi sabe-sabe, malaikat. Salah sabe-sabe, iblih. Na beutôi, na salah? Tanyoe. Tanyoe. Meusti peugah. Teungku, teungku jih mubi-u hana salah. Kon hana salah. Salah gobnyan hana tateupeue tanyoe. Meunyoe ureuëng hana salah, malaikat. Meunyoe salah sabe-sabe, iblih. Na beutôi na salah nyang keu tanyoe. Nah, meunan. Makanya meunyoe neumita gurée bék salah, hareuem po. Tanyoe tugaih beuet. Punya ujeuen, mak. Ujeuen. Pane duek, mak. Duek lam ujeuen, bulut. Teuk peugah bang ureuëng bulut. Ha. Buka. Nyang ketiga, meunyoe peureulée ilmu beubarakah, beuna berkhidmat keu gurée. Mana berkhidmat? Bantu gurée, peue-peue nyang mungken bantu. Nyan berkhidmat. Neupeugah lé Nabi, "Man istakhaffa ustadzahu, ibtalallahu bi tsalatsatin." Soe nyang hina-hina gurée, soe nyang fitnah-fitnah gurée, soe nyang caci maki gurée, ibtalallahu bi tsalatsatin, geubri bala lhée boh ateueh ureuëng nyan. Nyang peurtama, zaqa rizquhu, geupeuseumpit rezeki lé Allah. Nyang keudua, wa nasiya ilmuhu, geupeutuwoe iéleumé lé Allah. Nyang keutiga, wa yakhruju minad dunya bi ghairi iman, teumaté beulama iman. Nyang ngeri nyang keulhée. Soe-soe nyang man istakhaffa ustadzahu, soe nyang peuringan-peuringan gurée, soe nyang hina-hina gurée, soe nyang fitnah gurée, caci maki gurée, ibtalallahu bi tsalatsatin, geubri bala lhée boh lé Allah. Peurtama, zaqa rizquhu, geupeuseumpit rezeki lé Allah. Nyang keudua, wa nasiya ilmuhu, geupeutuwoe iéleumé lé Allah. Nyang keutiga, wa yakhruju minad dunya bi ghairi iman, teumaté beulama iman. Ya Allah. Maka tanyoe tugaih beuet, masalah gurée salah babinai. Hana urusan salah nyang uyak-yak, nyang penting ka beuet. Nyang mana leubeh lagak mana tanyoe murit. Nyang keulhée, barô beureukat iéleumé, berkhidmat keu gurée. Kiban berkhidmat? Meunyoe tanyoe peureunah tabeuet bak dayah nyoe, dudoe ka tabeuet bak dayah laén, watée ka malém di luwa, woe balek, berkhidmat keu, mana berkhidmat? Ubeuet adoe-adoe generasi seterusnya, karena tanyoe pernah bermondok inan. Meunyoe kheun tanyoe lam beuet kheun alumni. Ladôm watée beuet lam gampông tan teuingat lé, leubeh bahya lom gurée Limbah, cukup bahya gurée Limbah. Ini biasa teuka jeuet ka malém, hana yum lé teungku Limbah, nyan dong beukong nyang malém-malém. Hana peue hina-hina gob. Iblih malém ngon Iblih. 20.000 thon diseumeubeuet. Iblih. 20.000 thon seumeubeuet. Kon beuet, seumeubeuet. 20.000 thon. Jadi 2 thon seumeubeuet. Jadi 20.000 thon. Tapi Iblih karena sombong geubalek nan. Awai nan Azazil, karena sombong geubalek nan Iblasa, Iblih. Bagi nyang seumeubeuet-seumeubeuet sombong, dong beutôi. Berarti ngon balek nan. Beujeuet dak dia rumpun nyang sombong-sombong. Dak beujeuet amun rumpok ngon kaméng lagée. Beujeuet. Sabab ureuëng seumeubeuet hana sombong-sombong. Al ulama'u warasatul anbiya, ulama waréh nabi. Nabi kiban seunyum-seunyum ureuëng geujak. Jadi nyang kon, ka malém cuk ka jiken, kalon gob nyoe. Peugah lom hana jeulaih, hana jeulaih. Geujak meurumpok ngon aneuk muda biasa peugah goe, "Assalamualaikum, waalaikumsalam." Sehat, alhamdulillah. Hana peumah, hana peuleueh budong, sôk goe. Ada meurumpok ngon aneuk manyak, segala macam. Cit nyang meurumpok sabe-sabe teungku, saboh muka lam bageue, saboh ada sabe-sabe goe. Oh, meurumpok sabe-sabe teungku kan ubah haba. Oh, meurumpok ngon aneuk manyak biasa, kok goe teungku. Neujak ilmu? Ah, göt. Neupajoh mi ilmu? Göt. Ho, ka peugah mi Teungku, iya. Teungku meukaran baju keunoe jam. Droe bayeue sidroe. Nyang yue peugah jih, nyang bayeue nyoe. Makanya, dak jeuet nyang seumeubeuet-seumeubeuet bèk sombong. Karena membahayakan kesombongan. Nyan, oke. Jadi, nyang berkhidmat nyan alumni seumeubeuet-seumeubeuet balek, peureulèe ilmu barakah. Alian ilmu. Nyang keujeuet bèk jak-jak jak beuet, bèk jak-jak jak beuet. Mak nasihat cuba beuet, ayah nasihat cuba beuet. Sineukalon kata-kata ilmu. Lôn tuléh.